Hnub no kuv yuav coj peb mus saib lub neej tuaj nyob noj ua zog nrog Suav saib zoo li cas na yom ib tsoom phooj ywg. Nej cov tsis tau pom no los ho saib thiab tias nws zoo li cas na. Nyob zoo ntawm no na yom. Hnub no yog hnub vas xaum vas thib 27, lub 3 hli ntuj xyoo 2021 na. Kuv yuav coj peb mus saib hais tias lub neej tuaj ua zog zoo li cas na. No xwb na, no yog lub cav zos Pob Zeb na. No yog lub cav zos Pob Zeb. Lawv muaj lwm nyob rau nruab hnub no na. Lawv yog ua kheej fais fab nyob rau pem Xais Mas Paj Kab Dis na, kheej fais fab Nab Tshee Ib na yom. Ntawm no xws li hais tias lawv tab tom zom cov pob zeb na, no cov tsheb no thauj cov pob zeb no los ntxhuav rau no na, zom rau no ces tawm los rau no na yom. Ces lub pawg cov pawg nram no na, rub nqis mus rau puag hauv ub hauv, coj mus pab tus pub rau hauv, yog lawv mam rub nqis coj mus rau puag nram kev kheej puag tim no. Rub mus rau puag tim no ces nws mam coj mus xub kev kheej tim na, tsoom phooj ywg na. Lub neej ua zog zoo no xwb na, ncho pa kawg nkaus na, ua zog ces ncho pa ncho pa lam xwb na. Pa dawb paug no tas hnub tas hmo na. Lub neej ua zog ces kheev kawg nkaus li, kho siab tshaj plaws na. Puag saum roob, cov dawb dawb nej pom ib thiam ib thiam no na, xws li hais tias yog cov tsev los yog cov hauv phab uas peb tuaj nyob ua hauj lwm na yom. Ib hoob no kuj nyob txog li ntawm 70 leej 10 leej thiab, tej hoob kuj muaj txog 16 leej thiab na. Tus no na, tus dej lawv pom kheej fais fab lawv hu tias Nab Thwm no na, tus no na. Kho siab tshaj plaws li tsoom phooj ywg, tshav kub kub thiab nyob puag saum roob xwb mas tshav kub kawg na. Tshua pom zoo pes tsawg los lam saib na. Ib chim kuv coj peb mus saib tias ua hauj lwm li cas na yom, thiab tsav tsheb ua hauj lwm li cas na. Tuaj ua hauj lwm no na, tuaj ua tau ntev ntev no thiab, yuav muaj ib xyoos no thiab, ces thaij cia saib yuav mus tsev na. Yuav mus tsev ces thiaj thaij cia rau peb saib na. Kho siab kawg, qhov siab siab tshaj plaws ntawm peb lub chaw hauj lwm no thiaj thaij pom txhua qhov. Sab pem no es xws li tias yog hav tooj laus na, tus no lawv muab laij ua tus tsiaj thiab os, tseem muaj npua teb, liab cuam noog tej na. Ho lub tsev no ces xws li tias lawv ua lub tsev no yog lub tsev teev dab, lub tsev hij qhoo na yom. Lawv ua kev qhov siab siab no yom, txhua qhov. Puag nram tiaj no na, nej cov tsev nej pom puag nram no no xws li tias puag nram npau li xav na yom, npau li xav loj na. Yog ua hauj lwm tas li ces mus lav nyiaj ces mus lav no. Ho peb no ces yog npau li xav hav maum na, npau li xav me na. Coj peb saib tias hauv hoob nws zoo li cas yom, hoob nyob thiab noj haus zoo li cas, ua zog. Koj siab saib, saib. Tam sim no ces nres kiag los txog hauv kheb no na, zoo no xwb na. Lawv kuj coj tsheb tuaj nres no thiab cov neeg hauj lwm na. Lub thib ib pem ntej pem yog lub tsev hoob nab na, cov dej thiab hoob nab pem. Ho lub thib ob puag pem yog lub tsev hoob qhua ua mov noj. Lub kawg nkaus puag pem ub no kuj yog hoob nyob thiab na, tab sis lawv ua rau puag pem yom. Hnub no kuv coj peb mus saib tias hoob zoo li cas na. No na, lub tsev no lawv kuj ua lub tsev ziab khaub ncaws no, tab sis mas puag pem av twb tsis ziab li. No cov hoob thiaum uas peb nyob ua hauj lwm ne, cov no. Kuv coj peb mus saib tias zoo cas. Hoob no tab sis kuj muaj es hauv thiab na. Coob kawg no xwb. Hoob no tab sis muaj es, yog tsis muaj es los nyob tsis tau, sov dhau. Puas sov hab os? Tsis muaj es nyob tsis tau, cov hoob no sov heev. Tam sim no ces neeg hauj lwm sab ces neeg pw ntsiag twb to li na. No xwb, muaj cov khib nyiab rau yus, cov khib nyiab hauv no thiab na. Qhov no, qhov no qhov hauj lwm sab tom no puag ta pem lub saum thaij tsis pom sab no, tab sis yuav thaij thiab saib rau. Qhov no yog lub nej pom no yog lub tsev kho tsheb na. Hmoob ces tias kho tsheb, ho Nplog ces lawv hu tias tsev ka las yom. Ua hauj lwm nrog Suav no kuj zoo thiab kuj tsis zoo thiab na tsoom phooj ywg. Ua hauj lwm yog raug nruab hnub ces ua nruab hnub, ib hnub hnub raug hmo ntuj ces ua hmo ntuj ib hmos ib hmos. No cov hoob nyob kuv coj peb mus saib peb hoob tias zoo li cas yom, tias hauv zoo li cas. No kuj yog cov ciav dej uas peb sawv ntxov los peb da dej thiab ntxuav tes ntxuav nyuag tej na no, lawv kuj ua zoo no thiab. Cov hoob nyob ces zoo no kiag na, zoo no tab sis kuj muaj es thiab. Kuv mus nkag mus saib hauv tias zoo li cas. No kuj zoo no tsoom phooj ywg. Mus tuaj Suav zog ces nyob no, lub no kuj yog lub es, no yog lub rau fais thiab. Peb cov khaub ncaws los yog khoom noj khoom haus khoom si ces nyob zoo no xwb ne. Lub txaj no kuj ob leeg na. Kuj nyob tau txom nyem kawg nkaus, tsis zoo li nyob pem vaj pem tsev tsoom phooj ywg na. Nyob li xwb na, kho siab kawg nkaus, qhov poob ces cuag li tom tab laj xwb thiab. Ob lub thoob txhua khaub ncaws xwb ntawm no kuj tag tag xwb ntawm. Qhov no kuj rau cov lub qaub tawv tiav li no xwb yom. Lub es txias kawg thiab, muaj es no tsis tau li. No kuj yog ib co muaj li cas tshuav ib co pw thiab yom.